El trueno retumbó sobre Madrid como si el cielo mismo estuviera furioso conmigo. Y yo corrí por las calles empedradas de Malasaña. El agua calando mis huesos. Javier. Espera. ¡Maldita sea! Gritó Sergio desde la puerta del piso. Su voz ronca cortando la tormenta como un cuchillo. Pero yo no me detuve, no podía. No después de que sus labios hubieran rozado los míos en la oscuridad de su habitación. Un beso que prometía todo y destruía lo poco que quedaba de mi cordura. Me llamo Javier. Tengo 24 años y vengo de un pueblo olvidado en Castilla donde el sol quema la piel y las mentiras se cuecen a fuego lento. Madrid era mi escape. Mi ciudad de luces parpadeantes y bares donde el humo de los cigarros se mezclaba con el aroma del café solo. Llegué aquí hace 2 años para estudiar arquitectura. Pero lo que encontré fue a Tomás. Mi mejor amigo desde la facultad. Él era el tipo de persona que iluminaba una habitación con su risa fácil y su manía por coleccionar vinilos de flamenco fusión. Vivía en un ático viejo en Chamberí con su familia. Un piso lleno de grietas en las paredes y recuerdos que olían a azahar y a pan recién horneado. Tomás y yo nos conocimos en una clase de historia del arte. Discutiendo sobre Gaudí como si fuéramos enemigos mortales. Desde entonces. Éramos inseparables, noches en la Latina bebiendo cañas hasta el amanecer. Caminatas por el Retiro donde él me contaba sus sueños de ser guionista. Y yo le ocultaba los míos. Esos que involucraban cuerpos masculinos entrelazados en la penumbra. Sí. Soy gay. Pero en mi pueblo eso era un secreto que se guardaba bajo llave. Y en Madrid. Aunque la ciudad era más tolerante. El miedo no se iba tan fácilmente. Tomás no lo sabía, nadie lo sabía. Excepto quizás el espejo de mi baño. Que me devolvía una mirada acusadora cada mañana. Aquella noche de viernes. Todo empezó como siempre, Tomás me invitó a cenar en su casa. Ven. Tío. Mi madre hace el mejor cocido madrileño de la capital. Me dijo por teléfono. Su voz vibrante como un rasgueo de guitarra. Llegué con una botella de Rioja bajo el brazo. Subiendo las escaleras estrechas del edificio de los años 20. Donde el eco de mis pasos se perdía en el olor a humedad y jazmín del patio interior. La puerta se abrió y allí estaba Tomás. Con su camiseta raída de los Rolling Stones y una sonrisa que borraba cualquier cansancio acumulado en la semana. Javi. El rey ha llegado. Exclamó. Abrazándome con esa efusividad suya que siempre me desarmaba. Entramos en el salón. Un caos ordenado de libros apilados y pósters de Almodóvar en las paredes. Su madre. Doña Carmen. Una mujer menuda con el pelo recogido en un moño impecable y ojos que habían visto demasiadas siestas en el sofá. Me recibió con besos en las mejillas y un plato humeante ya preparado. Siéntate. Hijo. Que pareces un fantasma. ¿No comes en esa residencia tuya? Pero no era solo la familia de Tomás. Allí estaba Sergio. Su hermano mayor. Recostado en el sillón como si fuera el dueño del mundo. Sergio tenía 32 años. 10 más que Tomás y 15 más que yo. Pero parecía sacado de una novela de Pérez Galdós, alto. De hombros anchos forjados en gimnasios clandestinos y tardes de boxeo en los suburbios. Con una barba incipiente que sombreaba su mandíbula cuadrada y ojos castaños que te miraban como si pudieran leer tus pecados. Trabajaba como periodista freelance. Cubriendo crónicas de la movida madrileña que ya no existía. Pero que él revivía en sus artículos con una pasión que rozaba la nostalgia enfermiza. Siempre había sido el hermano mayor protector. El que había criado a Tomás después de que su padre se largara a Barcelona con una amante y una maleta llena de deudas. ¿Qué tal? ¿Chaval? Me dijo Sergio con esa voz grave que parecía salir de las profundidades de un pozo. Extendiendo la mano. Su apretón fue firme. Demasiado.
Y por un segundo sus dedos se demoraron en mi palma, enviando una corriente que me erizó la nuca. Me senté frente a él, intentando no mirarlo directamente. Porque Sergio era de esos hombres que te hacen cuestionar todo, hétero. Casado una vez, o eso decía el rumor. Pero con una aura que gritaba secretos. Cenamos entre risas, Tomás contando anécdotas de la uni. Doña Carmen regañándonos por no encontrar novia. Y Sergio lanzando pullas sutiles que me dejaban sin aliento. Después de la cena. Mientras lavábamos los platos, Tomás y yo. Como ritual. Sergio se unió con una cerveza en la mano. Dejad que os ayude. Vagos. Su presencia llenaba la cocina diminuta. Y cuando se inclinó para secar un vaso, su brazo rozó el mío. Fue accidental. O eso me dije. Pero el calor de su piel a través de la camisa me dejó temblando. Tomás. Ajeno a todo. Puso música, un bolero de Compay Segundo que flotaba como humo en el aire. Bailamos un poco. Torpes y riendo. Hasta que doña Carmen anunció que se iba a la cama. No hagáis ruido. Que mañana hay misa. Tomás insistió en que me quedara a dormir. El metro cierra pronto. Y está lloviendo. Duerme en el sofá. O mejor. En mi cuarto. Sergio ronca como un tractor. Reí. Pero Sergio intervino, quédate en el mío. Tomás. Yo me apaño en el salón. Mañana tengo que madrugar para una entrevista en Sol. Su mirada se clavó en la mía. Un desafío silencioso. Acepté. Porque negarme habría sido sospechoso. Y porque una parte traicionera de mí quería estar cerca de él. La noche se alargó en el salón. Con Tomás y yo viendo una película vieja en la tele, Pedro Almodóvar. Por supuesto. Todo sobre mi madre. Mientras Sergio fumaba en el balcón. Silueta recortada contra las luces de Madrid. Cuando Tomás se durmió en el sofá. Roncando suavemente. Sergio volvió adentro. No duerme ni con un terremoto. Murmuró. Sentándose a mi lado. El aire se espesó. Cargado de algo indefinible. Hablamos en susurros, de la ciudad. De cómo Madrid te mastica y te escupe si no tienes cuidado. De sus artículos sobre la España posfranquista que aún sangraba en las grietas sociales. ¿Y tú? Javier. ¿Qué escondes detrás de esa sonrisa de niño bueno? Me preguntó. Su aliento oliendo a tabaco y vino. Me quedé helado. ¿Qué quieres decir? Se rió bajito. Un sonido que vibró en mi pecho. Todos escondemos algo. Yo. Por ejemplo. Se calló. Mirando sus manos. Quise preguntar. Pero el momento se rompió cuando Tomás se removió. Sergio se levantó. Buenas noches. Chaval. Mi habitación está al fondo. Me acosté en su cama. El olor de su colonia, sándalo y algo amargo, impregnando las sábanas. No dormí. Escuché los relojes de la calle. El tráfico lejano de la Gran Vía. Y mi mente girando como un torbellino. Al amanecer. Oí pasos. La puerta se abrió. Y allí estaba Sergio. Solo en boxers. Con el torso desnudo marcado por cicatrices finas, huellas de peleas o de una vida dura. No podía dormir. Dijo. Sentándose en el borde de la cama. Quédate otra noche. Javier. Tomás te necesita. Y yo también. Sus palabras fueron un gancho en mi estómago. ¿Qué significaban? Asentí. Mudo.
Y entonces él se inclinó. Su mano en mi mejilla. Y me besó. Fue lento. Exploratorio. Como si probara un vino prohibido. Respondí. Perdido en el calor de su boca. En el roce de su barba contra mi piel. Sus manos bajaron por mi pecho. Desabotonando mi pijama prestado. Y por un momento. El mundo se redujo a nosotros, jadeos ahogados. Piel contra piel. El crujir de la cama vieja. Fue tierno y feroz. Romántico en su crudeza. Como un tango mal bailado en un antro de lavapiés. Pero al amanecer. La culpa me devoró. Me vestí a hurtadillas. Salí corriendo bajo la lluvia que no cesaba. Dejando a Sergio durmiendo. Su rostro sereno como el de un santo caído. No podía enfrentar a Tomás. No con ese secreto latiendo en mis venas. Corrí por las calles. El agua lavando mis lágrimas. Hasta mi residencia en Argüelles. Allí. Solo. Me derrumbé. ¿Qué había hecho? Sergio era el hermano de mi amigo. Un hombre con su propia vida. Y yo. Yo era el intruso. El que traicionaba la confianza más pura. Pasaron días. Tomás me bombardeó con mensajes. ¿Dónde te metiste? ¿Cabrón? Mamá hizo tortilla y te guardó un trozo. Respondí excusas vagas, exámenes. Gripe. Pero el vacío crecía. Sergio no escribió, quizás se arrepentía. O peor. Lo veía como un error. Intenté enterrarlo, clases en la Complutense. Tapas en el mercado de San Miguel. Pero Madrid. Con su bullicio eterno. Me recordaba a él en cada esquina, un grafiti en Malasaña con su inicial. Un hombre alto en el metro que olía a sándalo. Una semana después. Tomás me arrastró a un concierto en Yoyeslava. Un antro legendario donde el sudor y la música se fundían en éxtasis colectivo. Sal de tu cueva. Javi. Necesitas vida. Bebimos sangría. Bailamos al ritmo de un DJ que mezclaba flamenco con electrónica. Y por un rato. Olvidé. Hasta que lo vi, Sergio. En la barra. Rodeado de colegas periodistas. Riendo con esa carcajada que retumbaba como truenos. Nuestras miradas se cruzaron a través de la multitud. Y el mundo se detuvo. Él se acercó. El humo de su cigarro envolviéndonos como un velo. ¿Huyendo de mí? Murmuró. Su aliento cálido en mi oreja. Negué con la cabeza. El corazón martilleando. Tomás estaba en la pista. Perdido en el baile. Tenemos que hablar. Dijo Sergio. Y me llevó a un rincón oscuro. Donde las luces estroboscópicas pintaban sombras en su rostro. Lo de la otra noche. No fue un error. Fue real. Pero hay cosas que no sabes. Su voz se quebró. Y por primera vez vi vulnerabilidad en él, el gigante con pies de arcilla. Me contó fragmentos, su matrimonio fallido con una mujer que amaba como hermana. No como amante, la presión familiar para ser hombre de verdad, el secreto que guardaba desde los 18. Cuando su padre lo pilló con un chico en el garaje y lo mandó a un internado en Salamanca para curarlo. Tomás no lo sabe. Nadie. ¿Y tú? Tú me haces querer contarlo todo. Sus palabras eran un bálsamo y una herida. Lo besé allí mismo. En la penumbra del club. Un beso desesperado que sabía a desesperación y a esperanza. Pero el destino. Ese cabrón con sombrero cordobés. Tenía otros planes. Tomás nos vio. Su rostro. Iluminado por un flash. Pasó de confusión a traición en un instante.
¿Qué coño hacéis?, gritó, abriéndose paso entre la gente. El mundo se derrumbó. La música del Joy Slava se convirtió en un zumbido sordo en mis oídos mientras Tomás nos empujaba hacia la salida, su mano como una garra en mi brazo. Fuera de aquí. Los dos. Javi. Explícame esto ahora mismo. Sergio intentó calmarlo. Su voz un murmullo conciliador. Tomás. Espera. No es lo que piensas. Pero mi amigo no escuchaba, sus ojos, inyectados en rabia, saltaban de uno a otro como dagas. Salimos a la calle. El aire fresco de la madrugada madrileña golpeándonos como un reproche. La Gran Vía estaba viva con taxis y borrachos. Pero para nosotros era un escenario vacío, iluminado por neons que parpadeaban como juicios. Eres mi mejor amigo, Javi. ¿Y tú? Sergio. Mi puto hermano. ¿Cuánto tiempo? ¿Me lo habéis estado ocultando? Tomás gritaba, atrayendo miradas curiosas de un grupo de turistas que fumaban en la acera. Intenté hablar. Mi voz un hilo tembloroso. Tomás. Por favor. Escúchame. No queríamos herirte. Solo pasó. Pero las palabras sonaban huecas, como excusas de un niño pillado robando galletas. Sergio se interpuso. Protector como siempre, es mi culpa. Yo lo seduje. Tú no hiciste nada malo. Tomás. Es entre él y yo. Eso fue el detonante. Tomás lo miró como si lo viera por primera vez. No como el hermano que lo había llevado a hombros en las fallas de Valencia, sino como un extraño. ¿Sedujiste a mi amigo? ¿Bajo mi techo? ¿Después de todo lo que hemos pasado? Lágrimas surcaban su rostro, mezclándose con el sudor de la noche. Recordé entonces las confidencias de Tomás, cómo Sergio lo había salvado de la depresión tras la muerte de su abuela, cómo lo había animado a mudarse a Madrid. ¿Y ahora? Yo lo había roto todo. Nos separamos esa noche en un silencio sepulcral. Tomás tomó un taxi de vuelta a casa, dejándome con Sergio en la acera. Ve con él, me dijo Sergio, su mano en mi hombro un peso muerto. Arregla lo que puedas. Yo hablaré con la familia. Caminé solo hasta mi residencia. Las calles de Madrid, tan vibrantes de día, ahora un laberinto de sombras que reflejaban mi culpa. Me tumbé en la cama sin desvestirme, el techo girando como un carrusel de remordimientos. ¿Por qué no lo había parado? ¿Por qué el deseo había triunfado sobre la lealtad? Los días siguientes fueron un infierno flamígero. Tomás me bloqueó en el móvil. En las redes, su ausencia era un vacío que dolía más que cualquier puñetazo. Fui a la facultad como un zombi, garabateando planos de edificios que se derrumbaban en mi mente. Intenté llamarlo desde un teléfono público en la Puerta del Sol. Pero su buzón era un muro. Déjame en paz. Javi. No quiero verte nunca más. Sergio. Por su parte, me enviaba mensajes esporádicos. Dale tiempo. Él me odia más a mí. Pero en sus palabras leía el pánico, el miedo a que el secreto saliera a la luz. A que doña Carmen, devota hasta la médula, lo echara de casa como a un perro sarnoso. Decidí confrontar el abismo. Una tarde de jueves, bajo un sol que abrasaba las terrazas de Chueca, el barrio gay de Madrid. Irónico refugio para mi alma atormentada. Me armé de valor y fui al piso de Tomás. Subí las escaleras con el corazón en la garganta, el aroma a guiso de lentejas filtrándose por debajo de la puerta como una invitación traicionera. Llamé. Y fue doña Carmen quien abrió.
su rostro surcado de preocupación. ¿Javier? ¡Ay! Hijo. Entra. Tomás no está bien. El salón era un campo de batalla, platos sin fregar. El televisor encendido en un telediario sobre la crisis económica que nadie escuchaba. Tomás estaba en el sofá. Ojeroso. Con una cerveza a medio beber en la mano. Me miró como a un fantasma. Vete, Murmuró. Pero no lo hice. Me senté frente a él. Las rodillas tocándose. No me iré hasta que me escuches. Te lo debo. Doña Carmen. Discreta. Se retiró a la cocina. Pero su presencia era un recordatorio de las normas invisibles de esa familia castellana: honor. Silencio. Perdón tardío. Le conté todo. O casi, como había llegado a Madrid huyendo de un pueblo que me asfixiaba con su heteronormatividad. Como Tomás había sido mi ancla. Mi hermano de elección. Y Sergio. Él me vio. Tomás. Vio el vacío que ocultaba. Y lo llenó. No planeamos esto. Fue un incendio. No un plan. Lágrimas rodaron por mis mejillas. Y por primera vez, vi el dolor en los ojos de Tomás no como ira, sino como herida abierta. Me siento traicionado. Javi. No solo por el beso, sino porque me lo ocultasteis. ¿Soy tan frágil que no podía saberlo? Que mi hermano es. Se calló. Y el silencio fue ensordecedor. Ahí estaba el meollo, no solo la traición, sino el secreto de Sergio. Tomás siempre había sospechado algo: las novias efímeras. Las noches solo en bares de jazz. Pero negarlo era más fácil. Es gay. Tomás. Dije suavemente. Como yo. Y lo ha escondido por miedo a perderos. Mi amigo se derrumbó. Sollozando como un niño. Lo abracé. Y en ese abrazo sentí el perdón asomando. Frágil como la niebla del Manzanares al amanecer. Pero el drama no acababa ahí. Esa noche, Sergio llegó tarde. Oliendo a whisky y a arrepentimiento. Entró en el salón donde Tomás y yo esperábamos. Y el aire se cargó de electricidad estática. Hablad. Los dos. Exigí. Mi voz más firme de lo que sentía. Sergio se sentó. Derrotado. Y soltó la avalancha: su juventud en los 80. Pillado en un beso robado en un cine de barrio. El internado donde lo reeducaron con curas de choque disfrazadas de retiros espirituales. Papá me dijo que era una aberración. Que mancharía el nombre familiar. Me casé con Laura para callar las lenguas. Pero la amaba como a una hermana. Divorciados hace 3 años. Y desde entonces. ¿Vacío? Tomás escuchaba. Pálido. Sus manos temblando. ¿Por qué no me lo dijiste? Soy tu hermano. Sergio lo miró. Ojos húmedos, por miedo. Pequeño. Miedo a que me miraras como a un monstruo. El llanto de Tomás fue catártico. Un río que arrastraba años de mentiras. Se abrazaron. Hermanos de nuevo. Y yo. Testigo. Sentí una punzada de celos irracional: ¿dónde quedaba mi lugar en esa reconciliación? Sin embargo, la paz fue efímera. Días después, un escándalo estalló como una tormenta de verano. Sergio recibió una llamada de un excompañero de trabajo. Un periodista envidioso que había olfateado su secreto en los mentideros de la redacción. Publicarán un artículo. Me confesó Sergio en un café de la Latina.
Su rostro ceniciento. Sobre mí. Sobre nosotros. Dirán que soy un depredador. Que seduje al amigo de mi hermano para experimentos. Era mentira. Puro veneno homofóbico envuelto en chismes. Pero en la España de 2025. Donde el progreso cojeaba entre avances y retrocesos. Podía destruir su carrera. El pánico nos invadió. Tomás. Solidario ahora. Propuso confrontar al tipo, vamos a su oficina en Callao. Le partimos la cara. Pero Sergio negó, no con violencia. Con palabras. Fuimos los tres. Un trío improbable en el metro abarrotado. Manos entrelazadas bajo las miradas indiferentes. En la redacción de ese periódico sensacionalista. Un tugurio de fluorescentes y humo rancio. Encontramos al cabrón, un tipo seboso llamado Raúl. Con sonrisa de hiena. Vaya. La familia feliz. Se burló. La discusión escaló rápido. Sergio lo acorraló contra la pared, retira esa mierda. O te demando por difamación. Raúl Río, pruebas. Querido. Tengo testigos de tus noches locas, en Chueca. Fue entonces cuando Tomás. En un arrebato. Soltó, es mi hermano. Y es gay. Y Javier es mi amigo. Y se quieren. ¿Contento? El silencio que siguió fue mortal. Raúl palideció. Pero ya era tarde, las palabras habían volado. Y en esa oficina abierta. Oídos curiosos las captaron. Salimos de allí con el artículo, suspendido indefinidamente. Pero el daño estaba hecho. Rumores corrieron como reguero de pólvora por las redes. Hashtags como escándalo gay Madrid trending en X. Doña Carmen. Al enterarse por una vecina chismosa. Sufrió un desmayo en el mercado de Vallehermoso. Sergio desapareció 2 días. Encerrado en un bar de Malasaña ahogando demonios en Ginebra. Yo. Meanwhile. Lidiaba con mensajes de compañeros de clase, ¿es verdad lo de ti y el hermano de Tomás? ¡Qué fuerte! Tío. El clímax llegó una noche de lluvia torrencial. Como si el cielo llorara por nosotros. Estaba en mi habitación. Empapado de agua y de dudas. Cuando Sergio llamó a la puerta. Entró como un vendaval. Ojos enrojecidos. No puedo más. Javier. La familia se rompe. Tomás me mira con lástima. Mi madre reza por mi alma. Lo abracé. Su cuerpo temblando contra el mío. Quédate. Susurré. ¿Lucha? Pero él se apartó. Voz quebrada, tú eres lo único puro en esto. Vete. Antes de que te arrastre conmigo. Sus palabras fueron un puñal. ¿Irme? ¿Abandonar lo que habíamos construido en cenizas? No. Lo besé con furia. Un beso que era protesta y súplica. Y él cedió. Cayendo en la cama conmigo. Fue sexo crudo. Emocional, uñas clavadas en espaldas. Gemidos ahogados en almohadas. El ritmo de nuestros cuerpos como un pulso compartido contra el mundo. Después. Enredados en sábanas húmedas. Hablamos de futuro, mudarnos juntos a Barcelona. Empezar de cero. Lejos de las sombras madrileñas. Pero el destino. Caprichoso como un torero en la plaza de las ventas. Nos tenía reservada una última cornada. Al amanecer. Con el sol filtrándose tímido por las persianas de mi residencia. Sergio se vistió en silencio. Su silueta un borrón de arrepentimiento. Esto no puede seguir así. Murmuró. Besándome la frente como un adiós.
Necesito arreglar mi vida antes de arrastrarte a ella. Salió, dejando un vacío que el café de la máquina expendedora no pudo llenar. Fui a clase. Pero mi mente era un torbellino. ¿Era esto el fin? ¿O solo una pausa en el drama eterno de los amantes prohibidos? Tomás me llamó esa tarde. Su voz ronca por el insomnio. Ven a casa. Javi, Mamá quiere hablar. El piso en Chamberí era un mausoleo de tensiones, doña Carmen sentada en su butaca. Rosario en mano. Rostro pálido como la hostia. Siéntate. Hijo, dijo. Y su tono era el de una confesión en la almudena. Nos contó su versión, cómo había encontrado las cartas de Sergio a su exesposa. Llenas de disculpas por no ser el hombre que merecía, como había rezado noches enteras por un milagro que no llegaba. No es pecado amar. Javier. Lo que duele es el silencio. Mi hijo ha sufrido solo. ¿Y yo? Yo fallé como madre. Sus palabras fueron un bálsamo inesperado. Tomás. A su lado. Asintió, perdóname por explotar. Eres mi amigo. ¿Y Sergio? Es familia. Si os queréis, luchad por ello. Abrazos siguieron. Torpes y reales. Como los de una familia castellana que se recompone tras una riña en la vendimia. Pero la reconciliación familiar no resolvía el escándalo exterior. Los rumores crecían, colegas de Sergio lo marginaban en la redacción. Vecinos susurraban en el ascensor. Él, orgulloso andaluz por adopción, se hundía en el alcohol, rechazando mis llamadas. Decidí actuar. Con Tomás a mi lado. Rastreé a Raúl en un bar de Huertas. Un antro de tertulias literarias donde los periodistas se pavoneaban como gallos. Lo encontramos solo. Garabateando en una servilleta. Tenemos que hablar. Dije. Mi voz firme por primera vez. Raúl alzó la vista. Burlón, vaya. Los tortolitos. ¿Venganza? Tomás intervino, no. Verdad. Publica la historia real. O te hundimos con pruebas de tus propios trapos sucios. Había investigado, Raúl tenía deudas. Affairs con becarias. Un historial de plagios. Blafo no. Funcionó. Días después. Un artículo anónimo, firmado por un colectivo de periodistas éticos, desmontaba las mentiras. Pintando a Sergio no como depredador, sino como víctima de la homofobia rampante. El backlash fue feroz. Redes sociales estallaron en debates, apoyo Sergio versus tradición española. Con influencers de derechas clamando por valores familiares, y activistas LGTB marchando en Puerta del Sol. Madrid. Ciudad de contrastes. Bullía, grafitis en Malasaña proclamando amor sin cadenas. Contramanifestaciones en Cibeles con banderas preconstitucionales. Sergio. En el ojo del huracán. Dio una entrevista en un podcast indie de la Casa Encendida, voz temblorosa. Contó su historia sin filtros. Desde el internado hasta nuestro beso robado. El amor no es un escándalo. Dijo. Es lo que nos salva. Yo lo vi desde mi sofá. Lágrimas rodando. Era catártico. Liberador. Pero el precio fue alto, perdió el contrato con su periódico. Doña Carmen enfrentó juicios de valor en la parroquia. Sin embargo, de las cenizas surgió algo hermoso. Amigos de Tomás organizaron un crowdfunding para un libro de Sergio, Sombras de la Puerta, crónicas gay de la Madrid oculta. Desde los saunas de los 70 hasta las apps de ahora. Vendió miles de copias en semanas. Catapultándolo a charlas en la Feria del Libro.
Nuestra relación, meanwhile, floreció en la adversidad. Paseos por el jardín botánico, donde nos besábamos sin miedo bajo los naranjos, cenas en casa de doña Carmen. Ahora sazonadas con anécdotas de su juventud en los años de la transición. Cuando bailaba disimuladamente con primas en las fiestas. Tomás. El puente entre mundos. Se convirtió en nuestro mayor aliado, sois mi familia queer. Bromeaba. Mientras planeaba un guión sobre nosotros, sin detalles sórdidos. Pero no todo fue idílico. Hubo noches de duda, Sergio. Marcado por el rechazo paterno. Se despertaba sudando. Murmurando no soy suficiente. Yo. Con mis inseguridades de pueblo chico. Temía que el fuego se apagara. Discutíamos, gritos en español puro. Con maldiciones que harían sonrojar a un torero. Pero nos reconciliábamos en la cama. Cuerpos entrelazados como raíces en tierra fértil. El romance era así, kármico. Humano. Con toques de pasión gitana que nos llevaba a bailar sevillanas improvisadas en la cocina a medianoche. El clímax inesperado llegó en la Plaza Mayor. Bajo una lluvia fina de noviembre. Como si el cielo celebrara nuestro aniversario improvisado, 6 meses desde aquel beso fatídico. Habíamos quedado allí. Sergio con una rosa roja en la solapa. Yo con el corazón en la mano. La plaza bullía, turistas sacando fotos a los balcones platerescos. Vendedores de churros humeantes. El aroma a castañas asadas flotando en el aire. Pero para nosotros. Era un escenario privado. Te amo. Javier. Dijo él. Arrodillándose en el empedrado mojado. No con un anillo, demasiado cliché para almas como las nuestras. Sino con una llave, de un piso en Lavapiés. Nuestro. ¿Vienes conmigo? Lágrimas se mezclaron con la lluvia. Y lo besé allí. Frente a la estatua de Felipe III. Indiferente testigo de amores pasados. La multitud aplaudió. Espontánea. Un coro madrileño de aceptación. Tomás. Escondido tras una columna con doña Carmen. Gritó, sí. Cabrones. No fue un final de cuento de hadas. La vida siguió, trabajos precarios. Noches de insomnio por facturas. Ecos de homofobia en comentarios online. Pero en esa vulnerabilidad hallamos profundidad, terapias en pareja en un centro LGTB de Usera. Viajes a la Costa Brava donde Sergio me enseñó a pescar pulpos. Tardes en el templo de Devot viendo atardeceres que teñían el Nilo imaginario de púrpura. Aprendimos que el amor no es ausencia de conflicto. Sino su travesía, entender lástimas. Perdonar traiciones. Elegirnos cada día. Hoy. Un año después. Madrid nos ha moldeado como arcilla en manos de un alfarero caprichoso. Sergio publica su segundo libro. Tomás rueda un corto en la ECAM inspirado en nosotros, hermanos de sangre y corazón. Y doña Carmen. Con su rosario más ligero. Nos invita a misa los domingos. Susurrando, Dios ama a todos sus hijos. Yo. Javier. El chico de Castilla. Encontré en esta ciudad caótica no solo un hogar, sino un espejo, reflejando mis miedos. Mis deseos. Mi humanidad cruda. Y en las noches quietas. Cuando Sergio duerme a mi lado. Su respiración un ritmo suave como un fado portugués filtrado por el Duero. Pienso, valió la pena el dolor. Las tormentas. Porque en el amor. Como en España. La belleza nace de las grietas, esas que dejamos que la luz atraviese.